Chciałbym swoje wystąpienie rozpocząć od podziękowania panu inspektorowi Jaskolwikowi za umożliwienie wspólnej organizacji naszego święta na terenie Szkoły Policji Słupska. Szanowni Państwo, Święto Policji to szczególna okazja do złożenia słów uznania i podziękowań wszystkim funkcjonariuszom i funkcjonariuszom Policji za trud i poświęcenie wkładane w pełnienie obowiązków służbowych na rzecz powiatu słupskiego. Jestem dumny, że stoję na czele jednostki, w której służą ludzie gotowi poświęcić swoje życie i zdrowie dla ratowania zdrowia, życia, imienia i innych ludzi. Z okazji naszego święta życzę Wam Panie i Panowie Policjanci dużo zdrowia, pomyślności, życia osobistym, satysfakcji zawodowej oraz dalszych sukcesów pracy i służby. Przekazuję także serdeczne podziękowania oraz życzenia wszelkiej pomyślności naszym rodzinom i bliskim. Najlepsze życzenia oraz słowa podziękowań za wysiłek i poświęcenie kieruję do wszystkich pracowników cywilnych komendy. Dziękuję starostwu powiatowemu w Słupsku oraz wodarzom miast i gmin powiatu. Dzięki temu, że Państwo macie poczucie współodpowiedzialności za bezpieczeństwo swoich mieszkańców, nie unikacie ponoszenia kosztów we wspieraniu nas w naszych wysiłkach. Kolejny raz dziękuję nadleśnictw podległych Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Szczecinku, jak i osobiście panu dyrektorowi Andrzejowi Moczyńskiemu. Nie znajdę słów uznania za przyjemność i chłopność wspierania nas. Wyrażam swoją wdzięczność komendantom, dowódcom formacji mundurowych, a także wszystkim tym, którzy na co dzień wspierają nas i z nami współpracują. Pragnę pogratulować wszystkim, którzy zostali wyróżnieni oznaczeniami, awansami na wyższe stopnie służbowe i nagrodami finansowymi. Dziękuję bardzo.